Mienh muoz, ih ndorm aengx dorh jienv mienh muoz daaih faaux mbong, faaux zorng nor. Wuov ndau deix, wuov ndau deix taux ndiev maengx nzengc daaih wuov. Yie mbuo daaih faaux mbong loh. Mbuo muoz-doic mv daaih caux yie mbuo faaux mbong aqv, yie mbuo ganh faaux duqv ndoqc nyei. Mv baac se maaih i biei dauh nor, mingh duqv jiex nyei. Yie ziux norm ninh mbuo deic-bung gorngv nda'maauh jaaux liuh nor hnangv nor naaiv oc. Naaiv ninh mbuo zoux a'nziaauc fu'jueiv. Taux naaiv daaih ninh mbuo zoux a'nziaauc. Gan jienv cuotv ndiev loh mi'aqv, yie ong aav. Maaih hieh jou camv nyei nor. Saepv-siqv wuov, wuov janx nyanc wuov nyungc. Wuov mv baac faaux duqv henv nyei lorqc. Mv deix ndau mv baac juix nyei, mv baac ninh mbuo faaux duqv nyei. Mbuo mangc gaax ninh mbuo faaux mv deix ndau mv baac ninh mbuo daaih nor faaux duqv nyei. Mbuo oix zuqc seix mangc, manc-manc mangc, manc-manc faaux. Gaux ngaatc, o, ngaatc zorng haaix ndau yaac mangc jienv longx gau, nzueic gau naaiv. Nduov mangc jienv jiex faaux. Kouv nyei. Jorqc jorqc nyei mingh lorqc. Mv zuqc nzauh heix lorqc. Mbuo daaih loh. Bieqc longx aqv. Gaax. Mingh nziaauc, yangh jauv yaac oix gaeqv janx-ba'lai, yaac oix mangc jou. Gaeqv nyungc aqv. Daaih loh, daaih loh, faaux loh. Faaux deix qiex maengx loh. Mangc gaax, luov taux ndau, gaeqv duqv lai lo haaix daaih, dapv jienv jorngx. Ninh mbuo maaih deix ndau faaux, mangc gaax. Kuonx daic. Yie ong taux naaiv daaih, nziex gux taux maengx. Ndau nqa'haav aengx maaih dauh. Nzuonx ziux ninh mbuo gu'kuotv wuov bung, bun mienh muoz mangc deix. Gorngv faaux mbong nor, daaih gengh zuqc nor faaux. Ninh mbuo aengx faaux wuov jiex bung mi'aqv. Mangc gaax. Ninh mbuo nyorng deix la'bieiv nor. Ndau ndiev maengx yaac maaih wuom nyei, wuom zoux zoux deix. O, maaih wuom nzueic nyei. Gan jienv, gan jienv horngz, gan jienv naaiv, mv diuh wuom mingh. Naaiv ເຂົ້າປ່າງເຊີ ndau, naaiv aav dangh taux ndau qiex maengx, maaih norm wuom-ndortv nor nzueic nyei oc. Mienh muoz aac, da'yietv taux ndau wuom-ndortv wuov, yie ziux bun mbuo mangc. Mangc gaax. Caux gorngv yaauc gau nor gorngv, mbuo ganh mengh baeqc mienh muoz aac. Faaux mbong naaiv mv zeiz gorngv mbuo Gan wuov. Biuv maah. Mbuo mangc gaax mbuo. Naaiv. Nzunc hnoi yie dorh jienv mbuo faaux ndau, ziux deix mbuo ndiev daaih deix ndaangc. Naaiv ndau naaic janx jiex gau mbopv mbopv nyei ni. Wow, nzueic nyei oc naaiv, mienh muoz. Nzueic daic oc. Aengx ziux aav bun mienh muoz mangc. Naaiv deic-bung mienh muoz ndortv. Yie Nzueic gorngv bung loh, mienh muoz. Yie ziux norm fangx bun mbuo mangc. Mbuo mv duqv gamh nziex oc. Yie manc-manc dorh jienv faaux ndau gu'nguaaic mbuo buatc nyungc ga'naaiv aqv. Mienh muoz, mbuo mangc gaax ndau gu'nguaaic norm la'bieiv wuov, peng-peng nyei naaic aqv. Daaih dangh ndortv njiec daaih nor, qom ndau ga'ndiev nor haeqv daic mbuo loh. Mangc gaax. Nzunc hnoi yie mbuo oix zuqc yangh mv diuh jauv mingh, huing jienv mingh. Aengx mv bung naaiv, naaiv maaih wuom nzueic nyei. Ndiangx-normh camv haic wuov, mv baac nzang gauh lorqc. Ninh hitv naaiv, ninh mbuo taux naaiv ninh mbuo nyanc lungh aanx. Youh ong mbuo, nziex gux mbuo. Ni, taux naaiv nyanc lungh aanx. Muoz-doic mbuo buatc liuz nor, dinh hnoi daaih caux jienv yie mbuo yangh deix jauv. Gorngv gouv, ndaamv-jauv gorngv jienv gouv mingh, gorngv jienv gouv nzuonx. Mangc jienv lomh ndiev mingh, maaih jou yaac gaeqv jou, mv maaih jou yaac gorngv jienv gouv mingh. Nzauz nyungc, nzauz nyungc gorngv gengh haaix muon nyei lorqc. Nziex gux ih hnoi zaux mv nangc mun haaix meih? Daaih haaix daaih duqv nyei orqc. Naaiv ninh mbuo nyanc liuz hnaangx nor, deix dangh mangc gaax ninh mbuo njiec maengx aqv. Naaiv hopv diuv wuov. Nziex gux gorngv heuc mbuo zuov mienh hopv diuv aqv. Mv zuqc naaic yie mbuo. Naaic yie zueiz dorngx meih haaix nor dorh daaih ndui buangv naaic laaix nzuqc. Yie naaiv lomc nyanc ga'naaiv gauh kuv, yaac gauh muonh. Muoz-doic lauh mv buangh doic aqv. Yie mbuo corc, mbuo caux jienv yie mbuo naaiv buangh doic nor, gouv jorm nyei lorqc. M'jangc dorn nor, naaiv corc maaih naaiv dorh jienv diuv daaih. M'sieqv dorn naaiv ninh mbuo hopv lorqc-mbie. Njoux aengx maaih ziex nyungc, div sen yaac maaih, ndau wuov, biouv-gomh, nyungc horngh. Gengh se maaih nyanc nyei lorqc, faaux mv jiex mbong daaih mv baac nyei jienv faaux daaih. Yie mbuo nyanc njuov, yie mbuo caux jienv ninh mbuo nyanc hnaangx zaang, dangh ninh mbuo caux jienv yie mbuo nyanc fromage, nyanc salad. Yie mbuo yie naaiv mangc buoz hungx dauh wuov ndiev kuh mangc gorngv. Kuh mangc nyei lorqc. Gorngv mbuox nziex gux gorngv mbuo yie ndutv juotc haaix juotc haaix. Kuh mangc nyei lorqc, yie naaiv naaiv hlang nyei. Mbuo mangc yie naaiv mangc dangh. Ni. Ih hnoi mbuo taux ndiev ndau gorngv mv deix ndau mv baac mbuo faaux liuz, faaux liuz ninh deix naaiv. Yie gorngv mv haih mingh haaix loh, mangc deix buo zong zong ndiangx gorngv mbuo dauh ong. Mbuo mingh yiem deix, taux yiem deix buo zong zong ndiangx naaic. Naaiv se ghei laangz. Wuov nzunc hnoi bieqc wuov jiex, wuov jiex gorqv wuov bung wuov, naaic mingh wuov Amélie-les-Bains wuov bung. Nzunc hnoi cuotv ndiev bung nor, ih zanc mbuo buatc wuov haav m'bung naaic baengh nyei, m'bung naaic koiv. Wuov jiex maaih deix biauv nor, mbuo mbopv baeqc wuov, naaic Port-la-Nouvelle, Port-la-Nouvelle. Wuov nzunc hnoi aqv, baeqc bih nyangh aeqv, corc aengx yiem jiex deix mv bung. Naaiv ih zanc naaiv ziux ziangx mbu'ndongx naaiv, yiem mbu'ndongx naaiv deix naaic ndau wuov baeqc bih nyangh yiem ndau. Hnangv naaic muoz-doic aac, naaiv yie mbuo yaac njiec lamh deix taux Janx-laangz aqv. Liuz nor, mv diuh video naaiv se dorh jienv mbuo mienh muoz mingh mangc liuz wuom-ndortv. Yie mbuo aengx nzuonx aqv. Diuh diuh video mbuo da'maanc daaih gapv doic. Yie ong mangc gaax, oix gorngv haaix nyungc bun deix muoz-doic mbuo yiem naaiv lungh ndiev fai? Yie mbuo mingh gau aengx nzuonx maengx aqv. Naaiv mingh maengx yaac ziux liuz aqv nor, yie mbuo aengx nzuonx maengx aqv. Dih hnoi mbuo muoz-doic caux jienv yie mbuo daaih nzunc mangc gaax maah, yie mbuo naaiv mv maaih mienh muoz camv. Ih zanc naaiv aa gauv mbuo i hmuangv njiec daaih caux jienv yie mbuo i dauh, maaih dieh dauh. Yie mbuo daaih nor sueih jienv mingh sueih jienv nzuonx, gorngv jienv waac mingh mv baac daaih haiz jorm nyei lorqc. Wuov mbuo gorngv jienv gouv lo haaix, gorngv jienv mingh gorngv jienv nzuonx daaih haiz jorm nyei. Dih hnoi daaih njaaux ov, mbuo daaih caux jienv mbuo mingh. Nyuoz se laengz zingh oc muoz-doic aac. Naaiv ninh mbuo yaac mv nangc mv go aqv, taux naaiv Janx-laangz aqv. Liuz naaiv yie mbuo nyei cie jortc ndiev maengx wuov ndiev Janx-laangz wuov. Liuz naaiv yie mbuo yaac ndau wuov da'nyeic aanx aqv, 3 โมง nyei dorngx loh. Naaiv yie mbuo nzuonx maengx taux naaiv aqv. Liuz aqv, da'nyeic diuh mbuo duqv ndorpc oc, ndorpc naaiv yie ziux jienv oc. Da'nyeic diuh video mbuo da'maanc yietc zungv mbuo da'maanc aengx daaih buangh doic oc. Laengz zingh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih tengx mangc. Hnangv meih mbuo bun deix wuov comment, zoux jienv wuov subscribe, tengx share bun deix meih mbuo nyei nziaauc doic lorz haih mangc. Mv benx mangc lorqc, mv baac se meih mbuo mv duqv mangc mienh. Mangc naaiv ndau wuov gemh dauh, gih zorng, naaiv Faac Guoqv nyei deic-bung se hnangv nor. Liuz naaiv mbuo tengx share bun deix mbuo nziaauc doic, zoux jienv subscribe oc, mv duqv la'kuqv oc. Laengz zingh oc. Diuh diuh video mbuo da'maanc aengx daaih buangh jiex.